Kuri tiko ga ni veika eda rogoca ena macawa sa oti. Ni bera ni toso sara tiko, au kerea kerea ni da oka tale, da tale. Ena Kalou na Tamai keimami sa mai. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena mataka nikua na Kalou keimami sauma vata mai na keimami mataka. Keimami vakavinavinakataki kemuni baleta ni dodonu ga me keimami vakayacora na ka kina me keimami ka. Sega vei keimami na vuku, sega vei keimami na ka kina ka. Keimami mai na lesu ni veika me vakayacora ni neimami bula. Sa dina sa dodonu ga me ka. Keimami vakavinavinaka ena mataka nikua. Neimami vata tiko na qaqa ni sere keimami na vata. Keimami yalowai. Na veika vakalomalagi keimami yalowai kina. Ia keimami vakavinavinaka Turaga ni sa tu na nomu vosa ni veivakadonui, vosa ni veivakayaloqaqataki, ni tiko na nomu qasenivuli levu na Yalo Tabu, koya na vu ni ka dina. Ena sereka, ena vakamatatataka vei keimami na veika kece me baleti kemuni. Keimami vakavinavinaka tiko kina, keimami vakanuinui tiko kina, ni ko ni vakavulici keimami tale. Soli vei keimami na yalo me keimami ciqoma na veika o ni vakarautaka me rawa ni keimami vakavinavinakataki kina, vakarautaki kina me baleta na nomuni vakacegu. Vinaka vakalevu Turaga ni nomuni sa rogoca na neimami masu. Keimami sa tu vakarau ni soli tale. Keimami masu tiko. Keimami masu tiko sa rogoca tale na keimami masu. Jisu na nomuni sa. Ia na qo e dodonu na gauna ni na rogo vunau dou kena. Ia. Ia na dou mata. Kila. Veika e vakarautaki tu me baleta na vosa ni Kalou. Ena toso tiko ga, ena vakavaki tiko ga, ena uasivi cake tiko ga, e lailai ga na gauna e dodonu me da dabe kina me da veiwaseitaka. Da raica na veika ena veiwaseitaka na mataka nikua. Qo sega ni, me ka ga na ka eda vakayacora tiko na macawa sa oti, qo sega ni rogo vunau. Gauna ni vuli, kena ibalebale, rawa na taro, rawa ni dua na ka e tara na lomamu na Yalo Tabu ena vakasama o raica ina yalo ni parofisai se na tiki ni Vola Tabu, vakauqeti na lomamu, vosa mai kina, vakayacora mai vakataki. Vaka qo na gauna ni veitalanoa se na veiwaseitaka na vosa ni Kalou. Na nikua na Kena via lako tu ga na 45 na miniti, dua mai dua na aua ni sa na cegu me dua na siga. Kila, sa oti ga e rua na macawa na noda vakarorogo tiko mai, au taro ni ka me baleti rau na yalewa ena ivola ni Vakatakila, e? E dua e basika ena lomana e dua na taro, se dua na ka e matata mai na veika eda veitalanoataka mai na macawa sa oti, se macawa yani liu. Macawa sa oti, da sa qai mai raica wale tiko ga na veika me baleta na ka me baleta na kena sa vakatokai, vosa tiko na yalo ni parofisai ena ka me baleta na kena sa vakatokai na lotu mai Papiloni. Ia tou raica vakamatata ena ka e tukuna na yalo ni parofisai. Sega ni vakaveiliutaki kina na Yalo Tabu. Kena lekaleka ga. Ia tou na raica tale vakalailai, vakaikuritaki wale tiko ga na veivakasama eso eda tou na raica vakavinaka. Au via taroga ga kina ka, dua e lomatarotaro, sa matata tiko na vakasama ni ka me baleta na noda kila na yaga me cava na yalo ni parofisai ena lotu ni Kavitu se na nona lotu na Kalou. Ka sega, eda na qai raica tale ga na kena matata. Me vaka ga na ka e veiliutaki kina na Yalo Tabu, e tu ga na veika e dodonu me raica. Ena nona veiliutaki na Yalo Tabu, eda tou na raica tale. E au tapu ga kina e dua e raica ni raica lesu na veika e vulica na macawa sa oti se na macawa sa. So, sega. Ia, vinaka. Sa raica wale ga ko totolo. Keitou a raica na matai ni macawa. Na cava e vakatakarakarataka na yalewa, na cava? Lotu, dina. Tou a raica, tou a sega ni raica na matai ni macawa, tou qai raica qo na macawa sa oti. Au a taroga kina na taro. Mai na gauna sa yaco kina na ivalavala ca, o cei rau a tucake kina na matana na Kalou ena gauna ni sa mai vakarai matamu kina kei ira. Raica ga, Atama vata kei Ivi, se tucake tiko na yalewa vata kei cei? Tevoro. Tevoro. Ia na matata vinaka vei keda na vanua me mai sogo kina na iVolatabu. Genesis was the woman and the serpent. Qai lai sogo ena ivola ni Vakatakila. Sa mai tucake kina, tou raica tiko mai na macawa sa oti, e vica na, sa mai tucake tale kina na yalewa vata kei na cava? Gata se na yalewa? O sa tukuna rua na yalewa. Na raica na nona qaseqase na tevoro. Sa sega ni tucake tiko o koya na gata koya tucake tu mai, se o Setani vakataki koya mai na ivakatekivu. Qai lai sogo na ivola ni Vakatakila, sa tucake tu kina e rua na yalewa. Me vaka ga tou a raica tiko mai, na yalewa vakatakarakarataka na lotu. Ia vakamatata vinaka tu na iVolatabu. Dua na yalewa, me vaka rua na yalewa, rau ukucavutaki. Dua e ukucavutaki koya ena veika, me vaka ni vakataka na yalewa savasava, lotu savasava, tiko na nona ikuku. Lotu vakailasu, tiko tale ga na nona ikuku. Ia, ena iVakatakila. Ena iVakatakila, e tiko sara tale ga na ka me baleta na gata. Ia, dina. Ia, na wase 12 na ivola ni Vakatakila. Na wase 10. Ia. Ia, na ka ga tiko na ivola tiko. Na wase kuli tale na nomu vakasama. Ia, na ka e nanuma tiko kina meu vakaraitaka na vakasama ya, baleta se laurai mai ni rau se lewe rua ga, tiko ga na gata, tiko na yalewa. Ni qai basika mai ni yaco na ivola ni Vakatakila. Sa rua na yalewa. Rua na yalewa. Sa sega ni tukuni tiko mai kina na ka me baleta na gata. Ia na nona qaseqase na tevoro, na ka au gadreva tiko meu vakamatatataka vei keda. Na nona qaseqase na tevoro, sa lai vakaduri koya tale tiko ga me o koya e dua na yalewa. E a dodonu me matata vei keda. So, ena matata vei keda, rua na yalewa, and it's up to us to decide which one. And then we have to know, ni dodonu meda kila cava na kedrau duidui. Koya na ka e vinakata na Kalou me matata vei keda. Na yalewa, na parofisai, na cava? Na lotu. Dua tiko na wase 12, dua tiko na wase 13. Ia me vaka ga tou raica tale tiko ga na ka e vosa tiko kina o Jisu ena Maciu wase 24, ni na levu na cava? Parofita vakailasu, e? E levu na Karisito vakailasu. E levu era na basika mai, era na vakacavutaki au. Ke sa qai lai kuria tiko ni yaco tiko na 25 beka e tukuni tiko vaqo. Ena vakacalai kina e lewe levu, tou raica sara tiko ga vakamatata, e lewe levu ena vakacalai kina. Even the elect. Ira era digitaki. Ira era digitaki. Koya ya qo tou sa raica tale tiko ga, tou raica tale tiko ga. Tou sa mai so, tou raica na cava na kedrau duidui, tou raica na macawa sa oti. Na kedrau tautauvata, rau sa mai yalewa ruarua, na nodrau duidui, ka rau ukutaki rau kina. How, you know, eda na rawa ni wasei rau vakacava? Eda na rawa ni vakilai rau vakacava na kedrau duidui? Sega na vuna eda kalougata kina, baleta ni iVolatabu e sega ni galu ena veika kece, ena rawa ni kila kina na nona lotu dina ni Kalou. Tou raica ga ya, tou raica kina na yaga ni yalo ni parofisai. Na yaga ni yalo ni parofisai ena nona lotu na Kalou. Kevaka e sega na yalo ni parofisai, ke sega na yalo ni parofisai, kena dua na ka, ke sega na yalo ni parofisai, keda na tautauvata ga kei ira na lotu ni mataka. Kena lekaleka ga. Dina ga tou lotu nikua, na ka e vakamatatataki kina na ivakarau ni bula e dodonu meda bula kina, yalo ni parofisai, e laveta cake kina na iVolatabu, me vakamatatataka vei keda na ivakarau ni bula kei na veika kece e vakamatea ga e dodonu meda bula. Sega ni baleta ni vakalailaitaka na iVolatabu, tou na qai raica na so na kena ivakaraitaki, me tou vaqo illustration ni ka e biuta tu na iVolatabu se na iVolatabu. Ia, vua na veika kece tou a raica tiko na macawa sa oti. Ia na macawa oqo, o na vinakata me tekivu ena, qo ena dua na iyaloyalo. Vaka tiko na sa na illustration, na vakayagataka dua oqo. Mana, o ira na tamata vuku ena gauna oqo, ena tamata vuku ena psychologist. Era raica tiko e dua na psychologist levu na yacana, e dua na, o koya na nona vuku vakatamata, e raica kina o koya na keda na tamata e wase vakatolu na noda ivakarau ni vakasama. Au biuta na gauna, au biuta na vakasama qo, baleta mo ni raica kina na tu kina na iVolatabu vata kei na yalo ni parofisai. E? E tiko na noda, na vanua eda kila, na noda conscious level. Gauna iko na vakila tiko ni lako tiko qo na nomu idegu, o na vakila ni o dabe tiko, au vakila niu tauri tiko na mic, e ya na noda conscious level. Sa qai tiko na noda pre-conscious level, na veika ya, da rawa ni da sega ni vakila, ia e yaco tiko na noda bula. Sa qai tiko o koya e tiko na noda unconscious level. E sega sara ni vakila. Au biuta tiko ga me da raica. Raica na vuku vakatamata, e ya na ivakarau ni vakasama e tiko vei keda. Kila kina dua na wekaqu, au vakasamataka tiko na ka oqo, na iVolatabu. Baleta ni dua, au na wasea tiko vei keda na ka oqo, baleta ni dua e leqa na nona vakasama ena gauna oqo. Ni kaya tiko vei ira na psychologist, dua e sega ni tiko na nona vakasama, se tauvimate na nona vakatulewa, e lako sa qai lai caka vei ira na veimataqali test, me rawa ni kilai kina, sa qai laurai, tarogi lesu na nomu tubu cake mai, na ka baleta na nomu kawa, ia na ka era vosa kina na tamata vuku. Era kaya tale kina, baleta ni iVolatabu e sega ni levu, na ka e biuta tu na Kalou me baleta ni o koya ga e voli keda, na iVolatabu e tara kece vakadua na tolu na iwasewase. Ya na yago ni iVolatabu. Kena lekaleka ga. Ira na tamata vuku era qai lai wasewasea tiko me ra qai raica na dikeva na conscious, na qai lai dikeva na pre-conscious, na qai lai dikeva na unconscious level. Ia na iVolatabu tara na level taucoko ya. Ya na ka e dua, na ka e talei kina vei au na noqu raica na vakasama. Au sega ni dau raica, ya na noqu kai kina, au dau raica, raica na vanua, raica na vanua, biuta na yalo ni parofisai na The warnings of the Word of God regarding the perils surrounding the Christian church belong to us today, as in the days of the apostles. Oqo e sega ni lesu tale na gauna ni ka me baleta ga na vica na yabaki sa oti. Lesu tale na nodratou gauna ni apositolo, kena ibalebale se bera na 100 AD. Kila o Jisu a lako cake tiko ga na 27, na 31 AD. Mai na gauna ya qai lai basika mai o Joni na Dauveipapitaisotaki, ko vola na ivola ni Vakatakila ena 60 ki na 90 AD. E se lesu tale na nodratou gauna ni apositolo ena gauna ya. Gauna ka tukuna na Kalou. As in the days of the apostles, men tried by tradition and philosophy to destroy faith in the scriptures. So today, by the pleasing sentiments and of high criticism, evolution, spiritualism, theosophy, lako mai kina na vakasama ko tou sega ni raica tu ga ya, and pantheism, kemudou na wekaqu, keitou taura na gauna, pantheism, koya ratou rogoca tiko kina na macawa sa oti na kena sa dau mai tiko na rumu ni masu. That's pantheism. E sega ni vakaivolatabu. All part of spiritualism. No? O drau ni tavale tu ga na kena vakaraitaki ni ka tou raica tu ga. Tou raica tu ga na kena vakasama ya. Spiritualism, i loma qo. Spiritualism i loma qo. Era veiciciyaki vaqo na kena veimataqali. Kena lekaleka. Mai na rua ga rau tiko qo. Ia, Sa qai vereverea na veimataqali gaunisala era babasika i loma oqo me vasesei keda kina. Noda sese tu ya, keda sa qai toso na Professor e tukuna vaqo. Mrs White e tukuna na great controversy, na kua ni vakanuinui na noda senses. Senses ya na ka eda raica, ka eda rogoca, ka eda tovolea, baleta koya e vakacalaka vakalevu na tevoro. Keda rogoca ga ni ka ga na kena sa curu tiko mai na vakatagi na loma ni lotu. Na itukutuku ni vakatagi na kena curu mai. Lotu ni Kavitu da levu vei keda na susu mai qo na lotu, da se rogoca tiko ga na sere makawa. Gauna qo da sa raica sa curu mai na drama, curu mai na veimataqali ka kece. Na veigaunisala kece qo e vakamuria tu na tevoro me rawa ni vakasesei keda tu kina i loma qo, all comes under the umbrella of spiritualism. Ia, qiri ya vei ke se vinaka na eda qai curu tu. E turu tu na yalewa, turu tu na vakasama e tiko. There is with the increasing sentiments of higher criticism, evolution, spiritualism, theosophy, pantheism, pantheism, me ka ga tukuna sa curu tiko mai kina na veimataqali masu. Tiko na contemplative prayer. Contemplative prayer. Contemplative prayer. Na raica era dau curu tiko kina na yoga, veika kece. Sega ni tukuna, levu na ka e tu ni dua ni kila, tevoro sa rui qaseqase. Ena nodra curumaka tu mai vakamalua na veika kece qo. Me da kua ni da raica, da kua ni da vakila. The enemy of righteousness. The enemy of righteousness. Ira kece na veivakasama kece qo era tiko ena loma qo, ena vakasama ni spiritualism. The enemy of righteousness is seeking to lead souls into forbidden paths. Ia na ka e tukuna na Kalou vei rau Atama kei Ivi ena gauna, drau kakua ni tara. Drau kakua ni kania, drau kakua ni tara. Ia na nodrau talaidredre, yaco kina na leqa. Mai na yaco ni leqa sa tarai keda mai qo, ia na tevoro na nona qaseqase, qai tukuna o koya vei Ivi na nodrau veivosaki ena were ni Iteni. Na tevoro vei kedrau na Kalou. Drau na mate? Sega. Drau na sega ni mate. Ena cava? Ena yadra na matamudrau. Ena yadra na matamudrau. Yadra ni mate, that's all forbidden paths. Ia, ka na sa muri tu na noda vivia. Me na leqa na veika ena yacovi keda tu, ka na noda muria na veika ena. Noda sa sega ni tu ni vanua, sa koya na. Dua na vakasama e tu qo na gone mai rau. A man may have precious seeds. Vava dou vakavitu kei dou tiko na tau. Veika tu dou rogoca. Dou lako, dou lai raica lesu tale, dou kati kiri mai kina. Na vuna qo. A man may have precious seed in his hand, but that seed is not an orchard. The seed must be planted before it can become a tree. The mind is the garden, the character is the fruit. God has given us our faculties to cultivate and develop. Our own course determines our character. In training, this, sega ni this, as in THIS, sega ni dua. It's more than one, it's plural. In training these powers so that they shall harmonize and form a valuable character, we have a work which no one but ourselves can do. Remember now. Oh, kati keirau kana tavi wa mi na kani ko na noqu mai ko vakasama. E tau turu tale na gauna meu tou veiwaseitaka tale na itukutuku tou a se rogoca kei na matai ni macawa. Dua na kurabui ni so tale na ka au se cavuta vei kemudou na macawa, se cavuta vei kemudou na macawa sa oti, macawa rua sa oti, au na cavuta vei kemudou nikua. Baleta na cava? Kevaka eda taura na gauna meda lai vulica na vosa ni Kalou. Yalo Tabu se cakacaka tiko ga na gauna oqo. Da vakayagataka na gauna ka vakayacora tiko na, da vakayagataka na Yalo Tabu ena noda vulica na vosa ni Kalou, ena noda dolava na kena katuba, ena levu tale na ka e vakaikutaki. Ia, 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 na ka ya e vakavai Volatabu tale ga. Ia na nona sala yalododonu. A cava dou liga sara kena qo? Wekana rarama sa dina tu, ka sa vakaivei? Levu cake tiko. Levu cake tiko na kena rarama e rawa ni siga levu. Na kena vakaiyalayala ni noda rai, na noda kila ka, ko e vuna sa lesu tiko na imudu e dua na wase levu na noda lotu. E sega na witi Volatabu. E sega na sasaga me raica ena veika tiko. E sega ni tauri na gauna me dau wilika na yaca ni parofisai. Noda qai vakaibalebale cala na veika. Io. Popcorn prayer. E rawa ni vakamacala kina o koya. Ia, de na bala toka, baleta ni masogo tale tu ga na ka qori, e? Lomasogosogo. Ka dua na lomasogosogo, e levu na ka, e. De na raica e dua na qai basika vakamalua. Ia. Au qai sauma, au qai sauma na taro qori, na vakasama ni kena na lako mai na masu, tou sauma qai na. Dua na rogoca na ivakasala na vada, na iVolatabu. Na tikina qo tou a veitarogi, tou a veitukunataka na mataka sa oti. Kevaka eda na raica na ka e yaco vei ira na Jiu ena gauna ya. Dua na taro, na rawa ni taroga vaqo. Cava na vuna era a sega ni nanamaki kina o ira na Jiu na gauna a mai sucu kina o Jisu? Cava ra sega ni nanamaki kina? Vakasamataka tiko, o ira, to them were committed the oracles of God. Committed, tou a raica tiko na Roma wase 3, tikina e 10. Tikina, e solia vei ira na Kalou o ira me ra idusidusi. Ke dou taura na gauna ni cegu vakasama, dou taura na gauna, dou qai lai raica na chart qo. Chart qo, e itovo, e matata, vakamatatataki tiko kina na ka me baleta na yalo ni parofisai vata kei na iVolatabu. Raica ni dou na raica mai na tekivu na drokadroka ya, ya se koya mai na gone na were o Iteni. Tekivu mai na were o Iteni, soli vei Eparama, sa qai lako tiko mai vei ira na Isireli, qo na nodra, e tosotoso mai vei ira na Isireli, vei ira na Jiu, vei ira na tamata digitaki ni Kalou. Ia na nona qaseqase na tevoro, me vaka ga tou raica tiko mai, tou tiko mai. Ni sa dau vakayacora na ka na Kalou, cava cakava na tevoro? Koya cakava tale ga. Tu tale ga na nona counterfeit ni ka e cakava tu o koya veigauna kece ga, always. Ya na vuna. Tu na nona Siga Tabu na Kalou, tu tale ga na nona Siga Tabu o koya. Tiko na nona papitaiso, na ka vakaivolatabu, tu tale ga na papitaiso e vakavulia na tevoro vakataki koya. Na ka me baleta na matailalai kece ni ka e cakava na Kalou. Me baleta na noda vinaka o keda na kawatamata, na nona vinakati o koya me vaka na ka e tukuna na Luke na wase 10, tikina e 12. Ni sa lako mai na Luve ni tamata me mai vakasaqara, vakabula na ka sa yali, me kau keda sa yali. Keda sa yali na gauna eda sa sega ni lutu kina ni valavala ca. God is doing everything. Me tukuna na ratou le tolu vakalou. Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, Kalou na Yalo Tabu, they are doing everything they can me rawa ni da vakalesui tale o keda. Me da vakabulai tale. Ia ni sa cakava tiko na ka kece ya na Kalou, sega ni cegu o koya na vuku ya, me vaka ga na ka tukuna na karua ni Pita na wase 5 tikina e 8. Dou vakatawa, ni sa veilakoyaki vua na nomudou bera na tevoro. Vakasaqara eso na tiloma. He never sleeps. Sega ni gole. Cakava tu kina o koya na nona counterfeit me rawa ni valeqai keda tu kina. Ia oqo na ka e yaco vei ira na Jiu. Ka sa qai vosa kina o Jisu ena veitalanoa oqo, tukuna o koya, you are mistaken. No. Na vuna dou leqa kina, dou sa sese, baleta ni dou sega ni kila na vosa ni Kalou. Na noda leqa o keda na matalotu na gauna oqo. Baleta keda sa sega ni kila na vosa ni Kalou. We have our Bibles. Cakava mai na lotu na gaunisala kece me da rawa ni wilika kina. Wili Vola Tabu vakayabaki, lako mai qo na Revival and Reformation, me caka tiko mai na iVola Tabu ena nomu talevoni, vaka na nomu ipu tiko mai veimataka kevaka o register kina. Qo sa veitalanoa mai kina ka baleta na kena wiliki na yalo ni parofisai. Ia rawa ni da Rawa ni vakau tiko mai vei keda. Eda sega ni dau lako na veiliutaki na kila. Ya na nona leqa. Na Jiu na gone ya, ia keda na tokai keda tale ga me da Jiu se keda na Isireli vakayalo. Keda yaloyalo, biu tu na kena, na noda idusidusi. Vola ni Vola wase 16, tikina e 12. Qo e tiko kina na ka na bilo, e? Bilo. Sa tiko na tikina e 13 ya, dua na iyaloyalo tani. Ka tiko vaqo, and I saw three unclean spirits. Wase 16 na Vola ni Vakatakila, tikina e 12, 13. Ka tiko vaqo na kena rorogo: Ia kau a raica e le tolu na yalo velavela, eratou sa vaka na boto, eratou sa lako mai na gusu ni gata levu. Na vei kina na yalo? Lako mai vei iratou na le tolu na manumanu, na boto qo? Mai na gusuna na cava? Gusuna na gata levu. Boto, ratou tolu na boto, ratou lako mai na gusuna na gata levu. Lako tale ga mai na gusuna na manumanu. Lako tale ga mai na gusuna na parofita vakailasu. Cava na nomu me vakatakarakarataka na boto ya? Nikua na ivakavuvuli ni ka me baleta na bula ni yalo ni mate. Na lotu vaKarisito sara ga sa bula tu. Au sa tiko na vuqa na vunau. Ia, e dina eda tagi. Ia eda marau, baleta o koya na gauna qo sa lai waraki keda tiko mai lomalagi. Dua na tu ga vei talatala. Na rogoca ni veilotulotu taucoko. E dua ga na lotu e vunau tale tiko na ka e tukuna na iVolatabu. Kaya na lotu era cata tiko. Baleta ni vakatabui tu ena Siga Tabu cava? E dua. E va na ka e cata. Qo na ka tukuna na Great Controversy. Through two errors, the immortality of the soul and Sunday sacredness, Satan will bring the people under his deceptions. While the former lays the foundation of spiritualism, the latter creates a bond of sympathy. Dou taura kina vakasama? O, ena tikina e 14, e? And I saw three unclean spirits like frogs coming out of the mouth of the dragon. Rau dragon? What? Setani. Setani. Out of the mouth of the beast. The beast. Ka dau vakatokai tiko na manumanu. Manumanu rerevaki, koya tiko ena ivola ni Vakatakila, Taniela. Koya tiko ena ivola ni Vakatakila. Matanitu, manumanu ya. Matanitu vakaroma. Ena vosa dodonu, na lotu Katolika. Au se tu na vaka ni dau cati ira. Io, tamata vinaka tu kina, koya na vuna e dodonu me kila kina vakamatailalai qo. Me dau kila ira, me ra kila na vanua vakaroma era tu. Baleta ira na vakamatailalai tu, baleta na kena ka tu. Ira na parofita vakailasu. Ira na parofita vakailasu. Na veilotu vaKarisito vakailasu. Protestants. Noda siga ni vunau ni mataka. A levu ni mataka. O ira qo, dua tiko na union. E tu na form taka, sa ira qo ka na tini vakataki na vuravura na United Nations. Sa ira na veivakarautaki vei ira. Era vakataki tiko na Siga Tabu ni. For they are spirits of devils, performing signs which go out to the kings of the earth and of the whole world to gather them to battle for the great day of God Almighty. Era na iotioti ni valu eda, o kemu dau mata o tauya. O cei mai na dau dau, era na veivuku dau lailai. Sa remnant. Era na true remnant. Era na loma dina tiko vua. Ni na qai tu. Through the two errors, two great errors, the immortality of the soul and Sunday sacredness. E rua na ka oqo. Ia o keda da tukuna vaqo. Io, keitou sega ni lotu, keitou sega ni lotu ni mataka, keitou lotu tiko ga nikua. Siga Tabu nikua. E nanuma tiko e rua na ka erau na veivesuki kina rau oqo. Immortality of the soul and Sunday sacredness. Ia na immortality of the soul, sega ni baba sogosogo na kena matailalai. While the former lays the foundation of spiritualism, the latter creates a bond of sympathy. Oya na vakasama koya au via tukuna tiko kina. Na noda tukuna ni vosavosa ya, ni vosavosa ni vale. All road leads to Rome. All road leads to Rome. Veimataqali. All road, eh? All road. Io. All road leads to Rome. Au a kaya tiko i ke na ka me Victoria tiko mai na sa qito na Ecumenical. Na ecumenical movement. Ke o na raica na, mo valesuka tale na kena history. Levu na veika oqo, kila tu na ka oqo, levu na veika oqo. O tovolea mo research taka, mo google-taka, ka kece sa vakaraitaki. Kena taura na gauna meda vulica, ni tukuna meda vulica, meda vaqaqa. Sega, sa biu kece tu ina internet. Levu na gauna keda na, da se dau nanuma ira ga na rawa ni ra via volia se ra tamata vuku mera kila. Ia na Kalou me vaka ni sa kila tale tiko ga o koya na nona sa lekaleka na gauna, sa sega ni ra vunitaki na veika kece oqo, sa ra vakaraitaki tiko ga, e baleta dina, ena qai yaco na gauna ena qai lai sogoti kece tale mai vei keda na veirarava oqo. Eda kua ni kila. Me vaka ga na ka yaco na veitalanoa sa oti. So, the Protestants of the United States, Protestants. Oqo koya dua vei iratou na boto levu, na boto. Koya dua tiko na vakataratara, the Protestants of the United States will be foremost in stretching her hands across the gulf to grasp the hand of spiritualism. They will reach over the abyss to clasp hands with the Roman power and under the influence of this threefold union, this country will follow the steps of Rome in trampling onto the rights of conscience. A cava na tolu na ka ya? A cava na tolu na ka ya? Tikina 13. Unclean spirits coming out of the mouth of the dragon. Mata levu. Lotu Katolika. Beast. Setani. Setani. Lotu Katolika. Kei na parofita vakailasu. Kei na parofita vakailasu. Protestantism. Lotu vaKarisito vakailasu. E babale. Gata levu. Lotu vakaRoma. Kei ira na veilotu vaka, lotu na Protestantism. Kevaka ni na vakaraica ena loma tiko ga ni yabaki rua sa oti qo, na gauna ga sa Pope mai kina o cei koya tiko qo? Pope Francis. Sa yaco na soqoni vata ira na evangelical movement mai Amerika. Sa kila, so vei kemuni a vakamuria na tukutuku ya. A qai lako kina e dua, e kauta na nona itukutuku na tukutuku nei koya na Pope, me lako me rawa ni lai play-taka, me nona record-taki na nona talevoni, na nona itukutuku na Pope, qai lai play-taki na dua na nona conference, o ira na italatala na evangelical movement mai Amerika. Sa na itukutuku e tukuna tiko kina ni kerea tiko vaqo o koya. Gauna qo e vakayagataka tiko o koya na vosa ni Vola Tabu, na Malakai wase 2, wase 3. Tukuna tiko kina o ira na gone me ra lako vei ira na tamana. Ira na tama me ra lako, me kau mai na yalo ni vakaduavatataki. E vosa tiko kina o koya na nona vakaduavatataki o ira na veimatalotu kece qo vata kei na lotu vakaRoma. Ia na veitosotoso ya sa yaco tiko. Ia qo e wasei tiko mai kina na vakasama qo se vola tiko mai na iVola Tabu ena gauna se qai, ena 70 vakacaca. Se qai tiko tu yaco tiko ga na lotu ena loma ni 36 na yabaki. Au se tamata lailai. Au sa dau rogoca tiko vei tamaqu. O tamaqu e talatala tale ga. Au se ka lailai. Au sa dau rogoca tiko vua ni dau kaya, ena yaco na gauna na lotu vakaRoma ena veiwekani vata kei na veilotu vaKarisito. Ia, matanitu o Amerika, koya e tutaka sara ga na ka me baleta na lotu vaKarisito. Qai ra dro kina o ira na tamata kece era vinakata me ra lai lotu na lala, me kakua ni dua na ka ni lewa ni lotu vakaRoma me tarai ira. Koya gona na vuna sa qai dro kina i Amerika, vakatokai tiko na Amerika ni matanitu tu ga lala. Ia au sa dau rogoca tiko vua, au rogoca tiko vei ira na qase ni lotu ena gauna ya, ra tauyavu na lotu ni Viti mai Viti. Ena yaco na gauna na Tui Tabu ena yaco e matanitu o Amerika. Tabu tu. Rua na yabaki sa oti e sega ni bula lesu vakadua kina na Tui Tabu. Yabaki sa oti e sega ni lesu kina. Na vakacava sa lesu kina? Yabaki sa lesu kina. Loma tiko ga ni vula rua sa oti. A? Loma tiko ga ni vula rua sa oti. E dua na ka e yaco, e sa bera ni yaco ena history ni ka me baleti Amerika, me lai vosa o koya ena Congress. Dina sa lako oti kina o vica na Pope. Ia me lai vosa ina House of Congress, vei ira na, vaka na Parliament House ni kea. Sega vakadua. Ia sa qai yaco vakadua ena history ni ka me baleti Amerika na yabaki rua sa oti. Tukuna tiko kina na idusidusi ni ka sa biuta tu mai na Kalou, keda sa tiko dina na gauna ena volia kina na cava. E dua na vakadradra na noda vakasama me da kila me vakaivei na nomu vakarau ni vakabauta, vakaivei na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Baleta na veika sa navuci tu oqo, ni tukuna navuci tu o vuravura, ni sega ni yacova rawa na vakasama. Ni sega ni dua na leleki na Kalou, sega ni wai ni sega. Na ivakarau ni chat au biuta tiko na vakasama oqo. Gauna keda eda sega ni kila na vanua eda toso tiko kina. Me vaka au vakaraitaka tiko na macawa sa oti. Kua ni ga ni da sa lako da lai lotu vata i kea, da lai toso vata i kea, se da lai yaco mai eso na veivakavuvuli vou ena loma ni lotu. Na ivakavuvuli ni tukuna tiko ga ni ivakavuvuli oqo era na lako sara tiko ga mai vei ira era veiliutaki ena lotu. Sega ni kena ibalebale ya me da cati ira kina. Kevaka eda yadra tiko me vaka ga keda veiwaseitaka tiko, yadra tiko me vakataki ira mai Pirea, da taura na gauna me da raica kina na iVolatabu kei na yalo ni parofisai, ena sega vakadua ni na vakacalai na noda ivakarau ni vakanananu. Koya na ka tukuna o Paula ena ivola ni Roma na wase 13, na tikina na kena 7, vei keda, vei kemuni na rawa ni da vaqaqataka. Yadra kina mai na moce, sa voleka na noda bula. Sa voleka dina na noda bula. Ke da vakaraica na ka e tukuna tiko na Maciu wase 24, keda sa tiko dina ena ivakataotioti ni gauna. Ia na noda ivakarau ni vakabauta e sega vei keda kei na ka e biuta tu na Kalou ena dua vei keda na rawa ni toso. Koya au biuta tale tiko kina na chat ya. O yau vakasamataki au vakataki au. Au papitaiso mai, se o koya tiko ga qo, se sa toso. Baleta rawa niu na, so na gauna keda da rawa ni da raica lesu tale tiko, o yau a veiliutaki tu mai na gauna qo, na noqu veiqaravi tu mai na noqu isoqosoqo lotu. Eda via loloni keda ena vakasama ni ka me baleta na noda vakaitavi kei na ka me baleta na noda vakabauta. Na vakabauta me vaka ga au raica tiko ka kauta lesu tale na dau vakanananu. Na vakabauta me tara na level taucoko ya ni vakasama ni conscious, na pre-conscious, kei na unconscious level ni ka. Na noda unconscious level, kevaka da raica vakamatata, na noda subconscious level, au na biuta vaqo na kena ivakaraitaki vakamatata. Na noda subconscious level, o so na gauna, o so era dau vuki cala ga, era vosa ca. Kila? No. Ra vuki cala baleta ni sa dua na ka sa ituvaki tu ni nodra bula me rawa ni ra dau vakayacora na itovo ya. Ni ra vuki cala ga ra vosa ca. Se e tiko na noda vei, noda veitovo ca eso. Ia na tiko na noda unconscious level. Ira. E a vaka tu ni ituvaki ni noda bula. E lesu tale na noda character, na noda personality. E a na vuna tukuna kina na iVola Tabu. Me vaka ni vola mai o koya, e kilai keda, e a voli keda, e kila o koya ni dodonu me tara keda vakadua na ituvaki ni bula. Eda na vakasama, na noda itovo ni bula, ena dodonu me veisau tiko. Sa dodonu me veisau tiko. Ena Roma, na Iperiu na wase 4, tikina e 12. Cava na isa mata vakalevu na bula na vosa ni Kalou, mata vakalevu, mudu na isele e rua vakatiniua. Baleta na cava? Na vanua cava soti ni tereva na isele? Sema ni sui. Tou mada liga totoki, kevaka e tiko na dua na Vola Tabu valagi. Tou vei kemudrau na gone yalewa, drau na wilika mai. Hebrews chapter 4, verse 12. Dou taleitaka tiko na lomamu the intents of the heart. So everything, your whole being, na Vola Tabu e ka me baleta na whole being. Hebrews, yeah. For the sword is living and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit, and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Discerner, a discerner, discerner of the thoughts. Kemudou dou sa na kila na cava e tiko na vuku na nana, e tiko na gauna, tiko na gauna oqo. E vaka ga na marrow vata kei na bones. Kila na cava e basika mai na kena raica na dra e dau bucini mai na bone marrow. Na new blood cells. Blood cells. Kena ibalebale me vakavoutaki na dra, na dra e lako tiko mai na noda bone marrow. Formtaki mai kea na new blood cells. Ia na vanua ya e dau rui yacova tale ga na vosa ni Kalou. Kena ibalebale e sega ni dua na ka me baleta na noda bula e veitaki. Lesu tale tikina qo. Na vola ni, na vola ni oti na bogi. E baibai. Da biuta laivi. Sa voleka ni oti na bogi. Sa vakarau oti na bogi. A sa voleka na siga. O koya me na qai vata tani na ivolavola ni butobuto. Ka me na vakaiyaragi ena rarama. Vakaiyaragi ena rarama. Jisu vaka kei koya na vu ni rarama. O koya na yalewa, o koya e tucake tiko ena nona itutu ni yavana na vula ya, e vakaisulu ena cava? Matanisiga. Kena ibalebale, e isulu matanisiga. Dua na vakasama. Ko a tukuna tiko vei kemudou na vakasama emerging movement. E vakatokai tu na gauna qo na Omega movement. Dou raica na iyalayala ni ka tiko kina? Iceberg. Ko vaka tiko ga na iyalayala ko a biuta tiko mai na imatai ni gauna. Ko e vakamatana, sa biuta mai me vakamatana. Tiko i cake na, kena dau sega ni raica na ka e tiko i cake. Na iceberg, da raica ga e tiko i cake, na kena ka levu ke ko cake tiko i ra. Vakabibi mai vei kemuni na iyalayala ni ka ra nanuma ira na tamata vuku ena ka me baleta na ivakarau ni levu ni vakasama. Ena Setani na nona cakacaka. Koya e cakacaka toka i ra. E sega ni raica. E sega ni raica votu na ka. Sega ni na vosa kina, me vosa ina tiko na ipasipasi ni ka me baleta na veivanua. E levu na veika e tiko na iVolatabu. Na ka ga tu o rogoca tiko na iVolatabu. All this, ia na veika oqo. Vakayagataki tale mai kina vakasama ni plural, sega ni singular. All these things happened to them as examples, and they were written for our admonition, upon whom the ends of the ages have come. Kena tou a veivosaki tiko na vaka sa oti ena ka me baleta na kena vakatokai na lotu mai Papiloni. Au qai wasea tiko vei au na loma ni macawa. Ia totolo na noqu raica na vakasama ya. Au a toso ni vesekitaka i ke, mo dou lako mo dou wiliwilika tale. Ia na daumaka mo tukuna ga vaqo, dou na vola tiko na numbers. Na numbers. 10 mai na Lekutu. 10 mai na Lekutu, na wase 16 kei 17. Dou qai lai vakawilika tale. Kevaka e vinakata me matata vei keda na veigaunisala eso ka sa curu tiko mai na loma ni lotu, me vaka ni da kila gaunisala e cakacaka kina na tevoro me mai vida na nona lotu, me rawa ni da dui na vida kina na nona lotu. Dou lai raica na, dou lai wilika tale na italanoa e basika mai kina vakasama. All these things were written to happen as examples. Qo na italanoa kei Kora. Kila na ka e yaco vei Kora? Cava e yaco vei Kora? Cava qai tinitini kei Kora? Ni lomani koya bulabula. Na vuna e biu, ni raica na ka e tukuna na parofisai, na vuna e biu tu kina na ka me baleta na italanoa kei Kora na Kalou ena iVolatabu. Me rawa ni da kila kina. O cei a digitaki Mosese? Kalou. Na levu na veibabasika mai ni veitabana, ni tukuna tiko, na babasika ni veitabana, e basika mai kina vei rarama vou, so e tukuna qo na rarama vou, keitou qo na lotu. Ia vosa tiko qo na lotu ni Kavitu ga vakatabakidua. Na veibabasika mai ni veitabana qo, ke na raica na italanoa ni ka me baleti Kora. Koya vata ga ya na ka e kina vakasama ni vuaviri. Vuaviri, o ya vuaviri taumada mai. Setani. Setani. Koya ga me vuaviri mai lomalagi. Ia na yalo vata ga ya, a mai basika vei Kora, koya me rau veiqatitaki Eroni kina vata kei Mosese. Ni sa tu ga na italanoa ya, ka yaco vei rau, veiqatitaki ni se na nodrau sa veiliutaki tu ga, baleta rau sega ni kawa ni qase, qai basika tale tiko na ratou lewe vica. O ratou lewe vica tale, ratou kawa ni Rupeni, o Rupeni na ulumatua. Ia baleta na nodratou veiqatitaka ni o koya rau sega ni kawa ni ulumatua, ni sa mai tiko vei rau na veiqatitaki, me liutaki ira mai na Isireli. Basika kina vei rau ya. Kalou me vo. E lako koso na nodratou bula. Baleta na nodra vinakata tu me kila. Ni sega ni yaco, sega ni yaco ni Kalou na wase. Ni mamale, ni dau ni vakatarai, ni vaka nomuni gauna ga la, ni wilika lesu tale Numbers 16 and 17, vata kei na Patriarchs and Prophets, chapter 35. Patriarchs and Prophets, chapter 35. Lako vata kei na kena ivakamacalataki. Ena dau lako na matada me da raica kina na kena vamasika mai na veitabana koya era via saqata na nona lotu na Kalou. Tiko ga mai na veivanua era yavutaki mai kina. O biu tiko na vakasama. Ni biu tiko na vakanananu ni ka e tiko i ke na iVolatabu ni ra volai. Volai kena ibalebale, e dodonu me caka kina me rawa ni kila. Eda wilika. Wilika. E kena sa sega na gauna me da wilika na iVolatabu. Vaka tu tiko na rawa ni tiko vei keda na iVolatabu. Na rawa ni kati ko na marama qori. Totoka na nona vola ni moce na nona iVolatabu. Moce tu. Rua ga eso na veivakasama eso ga na parofisai baleta na iVolatabu. Au tukuna ga vei kemudou e va na miniti. This book is God's great director. IVolatabu. Noda sega ni taura na gauna me ra kaya vaka tu mai liu. Na nodra leqa o ira na Jiu, baleta ra sega ni taura na gauna me ra, dou leqa, baleta dou sa sese, baleta dou sega ni kila na ka e tukuna na iVolatabu. Na levu ni noda sese o keda na lewe ni lotu ena gauna oqo, baleta da sega ni taura na gauna me da kila na iVolatabu. Au a guilecava sara meu cakava na noqu illustration, na taura na noqu illustration. It flashes its light ahead. A cava tukuna na Same, wase, Same 119, tikina e 105. Nomuni vosa e cava? Dina ki na yavaqu, kei na rarama ki na noqu sala. Dina kina e vaqo kena ibalebale before I take the next step, sa vakararamataki au na vosa ni Kalou. Ia kevaka me vakararama tale na noqu sala, kena ibalebale au se bera ni yaco i ke, au sa raica rawa tiko mai na ka e tukuni kina. That's what the word of God is. Rua na ka. Lamp unto my feet and a light to my path. Noda leqa baleta ni da sega ni kila na iVolatabu. Sa rogo vinaka ga mai na vakamacala ke o sa toso tiko, sa join tiko. Au sa rairai vinaka ga, da lai dabe tu ga, da raica ni, au raica ni sara ga, au na lako sara ga i na lotu, au na lai vakamuria. Sa na, ka sa lai vakamuria. O sivi ni da levu na vanua eda lai kau rarama vou mai kina ena nodatou lako na lai vuli. Au sega ni kaya ni ca na veika kece era. E levu na ka veivakamurimuri, da taura ga mai na ka ni veimurimuri, sa caka ga mai baleta ga ni caka mai vu ni cakacaka, da sa kauta, da sega ni taura na gauna me da lai research taka vakataki keda me da kila e vei na vanua e yaco mai kina. Da sa lai vakayacora. Au kila na vakasama ni Katorika tu ke au ni na macawa sa oti. Au sa rogoca oti, baleta ya na ka tu ga mai ni tu rogoca ni a kena oti tu mai caka tu na vaqo na ka na rawa na rumu ni masu. E tu raica na dua na tu session e yakavi nikua na qai biuta cake mai kina na kena vakasama ni basi tu ga mai kina ka taroga. It flashes its light ahead that we may see the path by which we are traveling. Qo na comment My Life. Yeah, My Life Today. So, and its rays are thrown back. Raica? Raica na ka e talei kina na vosa ni Kalou? Its rays, na kena rarama, are thrown back past history, showing the most perfect harmony in which to the mind in darkness appears. Raica, to the mind in darkness. Raica na vakasama qo? To the mind in darkness appears like error and discord. So in other words, na Yalo Tabu e veiliutaki na kena volai na iVolatabu. E veiliutaki tale ga na kena volai na yalo ni kausai. Ena liutaki ira na nona tamata na Kalou ena rarama na gaunisala ga. Kevaka e sega ni donu na yalomu kei na lomaqu, ko rogoca ni tou veitalanoataka tiko ke vata kei na lesoni. Cava na rogoca tiko ni taroga tiko, cava na vuna e sa ra vuki vakananumi tiko kina na veisau ni cakava? E? Tarogi tiko na taro i kea na tou veiwasei tiko na lesoni. Sa vuki tiko ni era vakananumi, era vakananumi. Na cakava tiko ga. Baleta na cava? Na lodra ga vakataki ira, e sega ni vinakata me muria na gaunisala dodonu na Kalou, sega, sa rauti ira tu mai na gauna. In that which seems to the worldling an inexplicable mystery, God's children see light and beauty. Talei, e? Baleta na matai vuravura, so na veika eda, kevaka eda raica tiko na idusidusi ni ka baleta na iVolatabu, ena lomai ni veicalati. E kila, e vaka ga na ka e yacovi ira tiko na Isireli ena gauna. O ira gona sega ni qarava tu e dua na kaukauwa vakacava, mataivalu kaukauwa vakacava. Era qai yaco yani sa vakamalumalumutaki na veikoro, ira na veimatanitu. A qai tukuna tiko ira na veimatanitu lako voli tiko na Isireli. Dua na ka e tiko ena nodra kato ya, kato ni caka mana. Happy is the man who has discovered for himself that the word of God is a light to his feet and a lamp to his path, a light shining in a dark place. It is heaven's directory for man. Happy is the man who has discovered for himself. Sega ni o koya dou na mai rogoca. Dina ga, dina ga, dina ga, talatala qase. Ni so tale ga na talatala qase na nodra veivakacalai. Ya na vuna ni na rogoca na veika ena tukuna mai o koya, au na lako vakataki keu, mo ni vakasaqara vakataki keu. Mo raica ni tautauvata kei na ka e tukuna vei au na iVolatabu kei na Yalo Tabu. Tukuna ya. So, Dua ni taroga tale na ka. Ia. Ia. Vinaka. Ia, keimami sa rogoca. Ia keimami na kena wasewase, vakarau.